Jadi, untuk bersifat até dengan sifat yang terpuji, bék na dalam até peunyakét-peunyakét nyang brôk, sifeuet-sifeuet teucela. Nah, nyan nyang leubeh that peunteng menghayati, mengingatkan apa yang kita iktikadkan, kita yakini. Ya, nyan nyang peureulée, nyan nyang paleng peunteng untuk seulamat. Ya. Dalam akidah tanyoe, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak ada satu pun daripada makhluk yang mampu memberi bekas. Hana taksir keucuali pada Allah. Hana taksir keucuali pada Allah. Nah, maka apa nyang ada bak geutanyoe kon lah atra geutanyoe, tapi atra Allah peugét. Apa yang ada pada orang juga bukan punya orang, tapi juga atra Allah peugét. Geupeugét oleh Allah, ya, bak jih dan bak geutanyoe sesuai dengan nyang ka lheueh Allah tentukan. Allah menentukannya pada azali. Ya, di saat tanyoe makhluk gohlom geucipta, ka lheueh taklok iradah Allah keupadanya akan sebagai taklok tanjizi qadim. Maka pada azali Allah ka lheueh geuteuntukan, keu si A meunoe, keu si B meudeh, keu si A dum nyoe, keu si B dum jéh, ka lheueh na keuteuntuan. Allah menentukannya sesuai dengan ilmunya. Meunyoe meunan, hendaklah tarasakan, bukan kita yang hebat, bukan si B itu yang gagal. Bukan kita yang berhasil, bukan si B yang gagal. Bukan kita yang mulia, bukan si B itu hina. Karena bandua ureuëng preh dahoh. Tanyoe tapreh dahoh bak Allah, ijih ipreh dahoh bak Allah. Keubeutulan Allah geupiléh keu geutanyoe meunoe, geupiléh keu jih meudeh. Ya, meunyoe meunan, ureuëng nyang troh heuet bék geumbira, ureuëng nyang hana troh heuet bék dukacita. Karena troh heuet kon dia yang berhasil, hana troh heuet bukan dia yang gagal, tapi kedua-duanya keberhasilan Allah, ya, pada menentukan makhluknya. Ka, meunyoe lagée nyan takalon, na hi manyang tanyoe daripada jih? Na hi manyang tanyoe? Hana. Maka hana timoh sifeuet takabbur. Ha, hana hi manyang tanyoe. Karena nyang na bak tanyoe ka atra tanyoe. "Likaila ta'sau ala ma fatakum, wala tafrahu ala ma atakum." Ya, tidak perlu risau atas barang yang luput, yang engkau tak mendapatkan apa yang kau inginkan, tidak perlu risau. Ya, dan tak perlu gembira karena engkau mendapatkan apa yang kau inginkan. Ha, pakon hana? Ilikot lam ayat ka lheueh geutuléh. Ya, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Karena apa yang menimpa pada dirimu, apa yang terjadi, semuanya sudah ada ketentuan dahulunya pada Allah. Sebelum Allah membuatnya, melahirkannya, karenanya likaila ta'sau. Bék duka cita watée han meurumpok. Karena hana meurumpok bukanlah kau yang gagal, tapi itu keberhasilan Allah dalam menentukan hambanya. Jangan bergembira kalau dapat, karena kau dapat bukan keberhasilan engkau, itu keberhasilan Allah di dalam menentukan kepada hambanya. Ya, gisa keudeh ju, gisa likot that. Ya, demikian juga nyak bék ria. Nyak bék ria. Ingat, ada manfaat pada hamba yang datang keu geutanyoe. Mampukah dia memberi manfaat keu geutanyoe? Han. Sanggupkah dia mendatangkan mudarat keu geutanyoe? Han. Sanggupkah dia menghilangkan mudarat dari geutanyoe? Han. Meunyoe meunan, apa faedahnya engkau rindu perbuatanmu dilihat orang? Apa faedahnya engkau rindu memperlihatkan ibadahmu pada orang? Peue faedah? Kebaikan tan bak jih, manfaat hana bak jih, mudarat pun hana bak jih. Ya. Maka adak pih tapeuleumah kai teupeu na, peue ata jeuet peugah? Hana sapeue pih. Ya, hana sapeue. Maka cukuplah Allah yang tahu apa yang kamu kerjakan. Ya, ka bék na dalam até keinginan untuk peuleumah. Bék na dalam até hawa keu leumah. Leumah hana peue-peue. Nyang bék hawa keu leumah. Hawa keu icôm jaroe salah, icôm jaroe hana salah, kacôm kaju. Apa? Nyang salah hawa. Hawa nyan peukara dalam até. Nyan, barang nyang na bak geutanyoe, nyoe milék tanyoe? Kon. Itu titipan daripada Allah, kon atra tanyoe, milék Allah. Boh meunyoe nyang na bak tanyoe kon atra teuh, peue pasai tanyoe mong? Na atra teuh. Ya. Nyan ban. Jadi nyak bék troh peunyakét nyan kembali kepada akidah. Ya, maka hadirkan peue atra nyang ka taiktikeuet, ha, coba diingat, coba dihayati, coba dihadirkan. Ya. Nyan akan gadôh, ya, peunyakét dalam até. Teungoh tadong jigeulawa lé ureuëng. Keunong bak kok teuh. Ha, teubiet darah. Ci gisa u likot. Mampukah manusia nyan ipeupo geulawa teuh tanyoe? Han. Teunaga nyang na bak jih sanggupkah menerbangkan geulawa keunong ateueh kok tanyoe? Sanggup? Han. Meunyoe meunan geulawa bak jaroe jih troh ateueh kok tanyoe, soe ba? Allah beungéh keu buet Tuhan. Keu buet Tuhan patôt beungéh. Meunyoe beungéh mita Tuhan laén. Tuhan yang menerbangkan dari tangannya troh keunoe bak tuboh geutanyoe. Kalau Allah yang menerbangkan, patutkah engkau marah? Tidak. Meunyoe beungéh keu buet Tuhan, mita Tuhan laén. Ka. Kemudian ka lheueh lé Allah geupeupo. Ya. Dari jaroe jih ateueh kok tanyoe, Allah geupeugét aturan. Aturan syariat. Ya, kalau Allah membuat, ya, membuat kesakitan ateueh tuboh tanyoe lewat jaroe ureuëng, ya, Allah geutuntut tanyoe untuk membenci kepadanya karena maksiatnya. Lheueh geupeupo dari jaroe jih keunoe, geuhuköm jih maksiat. Allah geuyue tanyoe untuk membenci maksiatnya. Maka meutimoh teulat maté beungéh keu jih. Pakon beungéh? Geuyue beungéh lé Allah. Ka jeuet keu ibadat. Óh lheueh ka beungéh, Allah membuat aturan. Kalau orang menjinayatkan akan kamu, ya, ada aturannya. Aturan membalasnya, meunyoe hak balas ka na. Aturan diatnya, meunyoe hak diat ka na. Maka ikutilah aturan itu, sudah jadi ibadat satu lagi. Meunyoe meunan beungéh keu ureuëng kon meudaleh ngon ureuëng. Beungéh karena geuyue beungéh lé Allah seulama mantong maksiet bak jih, gadôh maksiet, hana lé beungéh. Maka óh watée ka göt, jih ka taát, bék na lam até lé beunci ruman. Teupeugah jak ai tajép ié ngon jih, ha, ék keu. Jinoe ka göt jameun keu awak geulawa kée. Ya, bék lé atra nyan, meunyoe lagée nyan beunci ruman geukheun, kon beungéh karena agama. Beungéh karena agama, pajan geuyue beungéh, pat geuyue beungéh, keu soe geuyue beungéh, lagée nyan tabeungéh. Dumna masa hak beungéh, dumnan beungéh. Bék leubeh. Meunyoe leubeh, nyoe leubeh desya. Nya, nyan óh watée tagisa keunan teupat ihan. Teupat. Cuman itanyoe hana keunan, nyan kureueng tahayati. Maka óh watée keunong geulawa teukok, taseutôt laju ureuëng, soe paléh that irhom kée. Nya, nyan laju. Soe paléh that irhom kée. Ban kamoe soe tatarék nuga, tarhom balah, sadum paléh ngon jih kan? Kan sadum. Ijih hana ipakoe keu agama, itanyoe pitan. Tabalah karena hawa droe teuh, kon tabalah karena mengikuti perintah dikala tanyoe membalasnya. Maka algojo, meunyoe dikerjakan karena agama, koh takue keu jih, buet jih koh takue ureuëng, ibadat. Tapi algojo, meunyoe bekerja kon karena agama, buet jih koh takue gob, maksiat. Jih diangkat oleh pemerintah jeuet keu tukang cambuk ureuëng. Ya, keu tukang cambuk. Pada saat dia mencambuknya, kon karena ingat kepada aturan agama. Kiban geuyue cambuk, padum goe geuyue cambuk, keupeue geuyue cambuk. Kon nyan nyang diingat. Watée cit nyang diingat, paih that. Ikée ka jameun ka musoh ngon jih, nyoe ka kuteumé. Meudicinuk teuk, ubé nyang hak cinuk. Ya, meuseu ka ipeugah 70, 70 goe. Tetapi penggerak dalam até dendam. Maka si algojo itu maksiat. Ya, tapi si algojo nyang tukang koh takue gob karena menjalankan hukum agama, maka jikoh takue gob lé jih ibadatnya. Nyan ban, meunyoe seutôt agama. Ha, ureuëng Islam jimuprang ngon ureuëng kafé harbi. Kemudian jiteumé teuk sidroe kafé harbi. Ha, ka idrop. Ka idrop sidroe kafé harbi. Kemudian, meunyoe nyan kafé harbi, ha, na idin daripada agama untuk poh maté. Lheueh tadrop na idin poh maté. Ka, tapi óh watée tapoh kon taseutôt aturan agama. Kiban cit tapoh lagée heuet droe teuh. Tasi ôn punyueng lé siblah. Nyan taboh iboh kuyun. Enteuk takoh takue BO lé. Taplé lom iboh kuyun. Tatanyong sakét. Ha, tasie lé bacut-bacut sampai maté. Nyan meunyoe lagée nyan tapeubuet, peue haba, meurumpok pahala? Kon, maksiat. Itu namanya zalim. Teuma lé Allah geuyue poh jih kon meunan geuyue, kiban cit meunyoe ka meurumpok ka tadrop, ha, cok peudeueng koh takue ju. Sigoe koh ka beutôi. Ka habéh. Tidak teraniaya. Menganiaya hukumnya haram. Nya, nya meunan-meunan keuh. Nah, jadi untuk gadôh sifeuet até nyan kembali kepada iktikad tanyoe, keyakinan akidah. Atra nyan tahayati, atra nyan taingat kembali. Ya, tapraktek teuk. Ha, nyoe meunoe lam akidah. Ya, coba tarasakan lagée nyan. Ya, baru teurasa mangat. Meuhan han teurasa mangat.